Banɛ te kɛɛl kä radio Khartoum. I believe in walɛ cäŋ kä 8 kä pay 9 ruɔ̱n 2025. Mal kɛɛliw jɛ wä kä yɛ gua̱thnikun tin cieŋ yɛn diaal thi̱n yɛ Nuäri. Mi thiec ji̱ nan in, min bek kɛ ŋäraar. Ba bɛ nyuɔ̱thni yɛ min nan in jäär rɔ̱dɛ rɛy dhɔaaran kɛ rɛy cieŋ. Canɛ mi di̱i̱t bä can jɛ nɛn ɛn ɣöö gɛ dhiec yɛ di̱i̱r ɛ jɔw minä. Lär inan in lär kɛ ɛn nɛy tin kɔn in lar kɛ jɛ kɛn kɔn ɛ kɔn Nuääri. Kɔn ɛ kɔn nɛy ti bum ti ca wecda mɛn ca bi naŋ ram mi tekɛ ciö da̱ŋ rɛw. Mi tekɛ nyin da̱ŋ rɛw. Mi tekɛ nhian da̱ŋ rɛw. Kɛ tekɛ mac mi ce̱tkɛ mac inan in tekɛ kɔ la. Ɛ rɛl lany. Walɛ Gat Nyath Nhiariäkä James CDR Kɔaŋ Col. Cɛ ruacɛ walɛ ri̱wdan mi di̱i̱t ca guiyɛ kɛn kä ca mi nan in latdɛ ca liŋɛ kɛn. Ruac ram mi ci thia̱k ɛn ɣöö nɛnɛ ba juuc rɛy wecdɛ. Ɛ jɛ ruac nan in ruac kɛ James Kɔaŋ. Ji̱n mi kui̱ Kɔaŋ mi ki̱n dee wen nɛnɛ ni nan in lat kɛ Kɔaŋ. Ɛ wiandɛ kɛ dee wen nɛnɛ ni latdɛ jɛ kɛ buɔ̱m. Riɛk yɛ rɔ̱dɛ tiey Kɔaŋ kä Kɔaŋ yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ka mä run ba juuc kä Malkan. Kɔn ni tin kɔn in ŋa̱c kɛ Kɔaŋ. Exactly. Tin ŋa̱c kɛ Kɔaŋ ni gɔaa tämam kɛ ɣöö Kɔaŋ cɛ te kɛɛl kɛ kɔ kä gɛɛt ɛ ket. A täm yɛ ŋäram mɛ ta̱a̱ ruac yɛ täm mɛ. A täm mɛ mä i̱ cop nhiamdɛ. Cɛ dee mil wen nɛ ram mɔ bee mɔ ŋa. Dee ŋä ŋic dee ilar ɛn wen nɛ ram mɔ bee mɔ ɛ wur mi cɔal kɛ Michael Rur Gajäl. Mɛ cakɔ te kɛɛl kä division 4 kɛl. Gɛ dhiec yɛ Kɔaŋ cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gɛ dhiec yɛ cɛ di̱t. Ko̱r inan in kapkɛ ɛ puɔr pin mɛ kuac turɛ ko̱r mi bi cop puɔ̱nydɛ. Ɛ ko̱r mi bi ɛ juuc kä Malkan. Ɛn ɛ dhäman ɛn ɛ ta̱a̱m. Mɔ jɛn inan in jäk rɔ̱dɛ nɔ rɛy dhɔaaran kɛɛliw. James Kɔaŋ cɛ ruac kɛ ruac ram mi ŋäc jɛn ɣöö nɛnɛ ba dhil juɔc kä Malkan. Mi nan in dee la̱r yɛ cɛn gaat kɔ diaal tin kɔn in te cieŋ Nuäärä. Kɛ tin kɔn in lar kä jɛ kɛn kä wei ɛ duunda. Wei ca bi naŋ ɛ ram mi tekɛ nhian da̱ŋ rɛw. Wei ca bi naŋ ɛ ram mi tekɛ mac mi ce̱tkɛ mac ɛmɛnɛ mi tekɛ kɔmɛ. Wei ca bi naŋ ɛ ram mi wee nɛnɛ ŋän aŋä ram mi bi rɔ̱dɛ biɛw kɛ kua wei la. Wei biɛ naŋ Kuoth ëëdan ëë cak jɛ ce̱tkɛ mi nan in la muc jɛ nhial. Bi nyɔc ben bi wian mi ciaŋ kɛ naath bɛ naŋ. A jɛn inan in lar kɛ ŋuɛ̈tni kä wecda mɛn dee naŋ pi̱. Kä pi̱ bä la jiök ca̱pdiɛn lakin ram mi raan mi tekɛ nhian da̱ŋ rɛw la. Cɛ rɔ bɛ luäŋ. Ruac inan in lar kɛ ŋuɛ̈tni nɔ. Yɛ ŋä ram inan in la liɛŋä kɛ ruacnikiɛn kɛ la ruac kɛ kɛ. Ŋa̱c jɛn ɣöö nɛnɛ rɛy cieŋ Nuäärä mɔnä. Ca bi naŋ ɛ ram mi tekɛ nhian da̱ŋ rɛw mi mɔ ma juur ma pi̱. Bi wulɛ jiɛn ni ŋuɛ̈t inan in guiy man kɛnɛ gua̱n bi jiɛn ni jɛn mi tekɛ wian. Mi nyuur ma juur thi̱n la dhimɛ wian ɛmɔni bɛ wä dhil no̱ŋ bɛ wä naŋ kä jɛ. Kɛ tal mat ko̱o̱th dhɔrɛ. Juɔc kɛn jɛ thi̱n kɛ dhäman ëëdan ëë la thilɛ lua̱ŋ mi cɛ rɔ̱dɛ jiɛ lua̱ŋ la dhim bɛ gua̱th kɛ tëë kɔn tëë la tɛth thi̱n. Bɛ kɛ nyɔk luc thi̱n kɛ buɔ̱m ce̱tkɛ buɔ̱m ëëdan ëë ba bi juuc ni jɛ thi̱n. Ka mä run kɛ muɔlä bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ rɛy cieŋ Nuäärä kɛɛliw kulu. Ba control ɛ ŋuɛ̈tni tin tɔ̱ ŋuɛ̈tni tin tɔ̱ ŋuɛ̈tni tin kɔn in lar kä jɛ kɛn kɔn wuni. Ɛ puc la buɛndɛ kɛ ŋuɛ̈tni ti kɔn ɛ kɛn ŋuɛ̈tni ti kɔn ŋuɛ̈tni ti kɔ̱ŋ. Ŋuɛ̈t mi jiön an nɛnɛ bi ma dɔ̱ŋ bɛ guic. Ŋuɛ̈t mi jiön an nɛnɛ bi gua̱a̱r dɔ̱ŋ bɛ guic. Ŋuɛ̈t mi jiön an nɛnɛ bi nyimaar mi ka̱n kuɛn bɛ guic. Ca bi bɛ thöp. Ɛ ma juur ca bi bɛ thöp. Ɛ mi cɔal kɛ ma thia̱a̱ŋ a nyɔ̱ɔ̱r ca bi bɛ thöp. Ɛ nɛy tin kɔn in ya̱rdiɛn kɔak kɛ kuän la. Ba kä guic ɛ tɔ diaal kulu kɛ ɣöö dieth kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ba kɔ li̱w rɛy wec. Kä ba kɔ gaat taap kenä di̱nä ba kä bä muc ba kä liep dhämandiɛn. Cukran yɛn ŋuɛ̈tni diaal, cukran kɛ jɛ rɔn ma kuac. Kɛ ɣöö täämɛ ci jɔɔy ɛn ɣöö nɛnɛ ca bi cɔl i̱ ji̱ prophet ma kuac. Ɛ täämɛ mat di gua̱th da̱ŋ rɛw mat di jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n ɛ ji̱n prophet. Mat di jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n bä a ji̱n leader in an in kukɛ lead. Ɛ nɛy tɔ diaal ɔ kulu tɔ ti kɛɛl kɛ ji̱ tɔ. Min dok la̱r ji̱. Ɛn ɛ wian mi mɔ wiandu mi ŋäc ɣöö nɛnɛ wian ɛmɛnɛ dhɔr Nuäärä. Please. luc ni thi̱n. Naŋɛ kɛ ɣöö wiandu. Bum dhɔaar mɔni kɛɛliw kul ya ka̱m ji̱ kɛɛliw. Ruac ni ji̱n ɛn wi̱i̱ ɣöö tudu ciɛ turan, ciɛ turan. Ɛn ni tudu pa̱ny ji̱n puɔ̱nydu mɔ kuany. Ɔ min dee wä lat yɛn ɔ kɛɛliw gua̱thnikun diaal i̱ te yɛn diaal thi̱n yɛn nuɔri diaal. Ba kɛ jɛn dhäman ɛ tɔɔdɔ ba bɛ jiön yɛn ɛnɛ gɛ dhi̱i̱yɛ cɛ cop kä gɛr nyath nhial riɛkä. Gɛr nyath nhial riɛkä yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ gɛ dhi̱i̱yɛ di̱rä. Bi mɔ kuac bɛ cop kä jɛ ɛn ɛ ta̱a̱m bi mɔ kuac cop kä jɛ. Ɛ dhaŋ ɔ tɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n ɔ Kamerun bi mɔ kuac bɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n. I believe dhaŋ kɔŋ dhaŋ gɛr nyath nhial riɛkä. Bi mɔ kuac bɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n Kamerun kɛ muɔldä. Wärä kä gɛr nyath nhial riɛkä helicopter jɛ thiek kɛ ji̱. A jɛ thiek kɛ ji̱. Malkan I believe ŋi̱i̱c jɛ nööŋ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ mɛ ca i̱ ŋaŋ thi̱n thil ji̱ wuɔ̱ɔ̱r mɛ dee wuur kɛ ji̱. Ɔ min dee lat yɛ ɣän gatdun ɛ rur waw ga̱a̱c la te kɛɛl kɛ yɛ. Ɣän ba bɛ nyuɔ̱thni yɛ ɛn ɣöö nɛnɛ kɔaŋ tɛkɛ mä cälɛ. Tɛkɛ mä cälɛ mä yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ mä kuac mɔ no̱o̱ŋ ɛmɔ ɛ mä di̱i̱t mä ca bä luäŋ ɛ rial thi̱n. Ɔ min dee lat yɛ gua̱thnikun tin cieŋ yɛn diaal thi̱n yɛn nua̱ri diaal kɛ nɛy diaal in ruac kɛ thoŋ nɛɛn ti naath. Ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn riɛn i̱ wi̱can cäŋ ŋa̱cni jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ cieŋ tɛkɛ mä yɔ̱ɔ̱c rɔɔdɛ thi̱n. Gaat kɔn lar kɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ rɛy cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ loc thi̱n. Ca bä naŋ ɛlɛ biɛ naŋ ram mä ŋɔw mac. Ok, mi wi̱i̱ mac wä ŋɔ ba wä lɛ nyieny kɛ ji̱ di ram mä ŋɔw mac ba naadɛ jɛn yɛ cak kɛ cäŋ mi dɔ̱ŋ ɛ Kuoth. Lakin mänɛ jɛn mac nan in dua̱c kɛnɛ. Jɛn guɛy ni ɣöö nɛnɛ cɛ bi la happen kɛ ɣöö nɛnɛ bi rɛy cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri bi ɛ control kɛ power ma fi. Ɛn ni mä mi dɔ̱ŋ. Lakin mänɛ jɛn kɛ lany kɛn RPG kɛ PKM kɛ tin kɔ̱ŋ. Cɛ dee tuɔɔk. Cuk rɔn gua̱thnikun diaal ɛ te yɛn diaal thi̱n. Thank you very much.